Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо 2001 шықәса рзы ииз Матуа Ричард Виачеслав-иԥа имхын арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Атәылауаҩ даанкылан Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа еицымҩаԥыргоз аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Ахархәаразы ирхианы иҟаз арҩашьыга иаанкылаз амедицинатә гәыр иҭаҭәаны иҵәахны иман. Ричард Матуа заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы иахәҭоу ахымҩаԥгашьа еилыркаан аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаус еилыргара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Хыхь зыӡбахә ҳәоу ацәгьоура аиԥш зеиԥшу идрыԥхьаӡалоит Пицунда инхо 1996 шықәса рзы ииз Багаҭелиа Рамин Станислав-иԥа. Иара даанкылан аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭара ҭыԥ Холодная речка аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Атәылауаҩ Багаҭелиа уаанӡа еиҳа ицәгьаз ацәгьоуразы зус рыӡбахьаз аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы дырбаандаҩуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша.